A o lenei afiafi, ia, talitonu lea la tatou agai atu loa ia se tatou faatalatalanoaga ia ma le tatou Malo lenei afiafi o mafuta mai ia i le atunuu i Filipino. I lenei afiafi le ava tele ma le faaaloalo, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Faatonu. A faamolemole po o maua mai lau Afioga i le Faatonu lenei afiafi tusa ai ma le tatou faatalatalanoaga. Ia, afio maia ma tala mai ao, pei a, ia, po o le faatalofa foi a le tou atunuu lena ua e mafuta mai. Como está? Talofa, faamolemole lau Afioga i le Faatonu po o maua mai le tatou polokalame. Como está? Afio maia ma tala mai ao i lau Afioga. Ia, lea ua maua atu ma le agaga faaaloalo. Faafetai, faafetai. Ia, o manatu ona e, o le eseesega lava o tatou taimi. Ia, manatu alofa atu foi, ia, e faaugase foi a o nisi fuafuaga sa feagai i lau Afioga. Ia, mo le silafia e le tatou atunuu, o fea lea e tuusao mai ai le ta faatalanoaga lenei vaega o le afiafi faamolemole lau Afioga i le Faatonu? Ia, e i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i le tatou atunuu. Ia, manatu na ua maea ona seu i falemua ia le vagana fetalai foi ia le fetalaiga ia Tutule. Ia, manatu ona ua maea ona seu i falemua le vagana fetalai foi le fetalaiga ia Tootoo e faafeiloai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, matou te faatalofa atu i le agaga ma le faaaloalo o lenei afiafi. O lea matou te mafuta atu ia po o le tatou polokalame foi o lo o faapena auai mai i fonotaga i nei Manila i Filipaina. Ia manatua o Manila o le taulaga lenei po o le capital nei o le atunuu o Filipaina. Ia e silia i le 100 miliona ona tagata lona faitau aofai, e pei ona auai mai ai i le fono faaitulagi a le Ekalesia Nasareta a le faaitulagi lenei a le itu o Asia ma Pasefika. Ia, o lo o faapea ona auai mai foi nisi o sui o le tatou atunuu mai Samoa e usufono ma o lo o latou umia foi nisi o tofiga maualuluga o le tatou Ekalesia i le lalolagi ma e viia ai le Atua ona o lenei avanoa ua mafai ona maua mai se avanoa o le tatou polokalame, ia ma auai foi lenei fonotaga ia i mataupu eseese e aoga mo le atinae, ia aemaise lava le galuega o le fausiaina o le Malo o le Atua. Malo faafetai, ia o lea ua maua atu foi, ia se tasi foi o mafutaga pei ona faimalaga atu ai le Afioga i le Faatonu. Ia, talu ona outou taunuu atu lau Afioga, se taimi ona ta see lea i nisi o ta mataupu, ia aemaise foi le lotoifale i totonu o Niu Sila nei, aemaise foi le tatou atunuu i Samoa, i nisi o vaega e fia paia i le tatou polokalame. Ae talu ona outou taunuu atu i Manila, ia po o i ina foi i Filipaina, ia aumaia se saunoaga a lau Afioga, e a mai le tau i ina lena atunuu ua e aumau mai i lenei taimi foi o le afiafi? Malo faafetai lau fetalaiga Totolamanino. O le taunuu mai o le vaitaimi tonu lenei, e manatua foi o atunuu nei e lua lava o latou tau, o le wet season ma le dry season. O le vaitau foi o le tau e matutu ai foi pe la mugala tulaga faapea. Ia, o le vaitaimi nei e tele na malosi ai ia lologa foi ma le mamafa o timuga. Ia, o le taimi tonu la lenei o le tausaga foi lea ua ogatotonu galemu foi i o le winter po o le malulu i le itu i saute o le kelope, Southern Hemisphere, ia a o lona faafeagai la i le itu i matu o le kelope, ia o lona faafeagai la o le vaitaimi susu la lenei foi le pei e mamafa ai timuga, ia e faapea foi ia le mamafa o mugala. Peitai ua matou taunuu tonu lava i le vaitau o afa po o vaitaimi nei e tele ona tupu ai lologa foi. O lea la na aumai ananafi ma le aso, ia se lipoti mai foi i le Ofisa Tutotonu o le Vaai Tau a Manila i Filipaina, ia se lapataiga i lologa ma timuga mamafa, atoa ai foi ma matagi faatupu afa e ono aafia ai le atu a Filipaina i totonu lava o lenei vaiaso po o le faaiuga o le vaiaso. Ia, ae faafetai i le Atua o lo o saogalemu pea ia le usugafono faapea foi ia polokalame a le Ekalesia. Na matau i le vaiaso na tua atu ae le i toai taunuu i le tatou faigamalaga, sa matauina ai nisi foi o auala televave po o motorways, ia po o tatou highways foi faapea ona aafia i lologa, ia ma tafe ai foi lele faavaitafe ma aafia ai foi nisi o sa ma taavale. E fai lava la sina malosi foi o lologa pe a oo i le taimi e mamafa ai le pau ai timuga mamafa ma lologa i atunuu nei. Ia, a o le tulaga lena o lo o i ai le tau i le aso, ia e mafanafana tele, e 27 tikeli le mafanafana foi lea o lo o i ai le ea, ia ae ono oo atu i pau i lalo agai i le 20 6 ia tikilii pe a maualalo te isi. Ia o le taimi nei o lo o fai sina mafanafana o le tau. E le i matou te le i vaai lava le matou le la, talu le matou toai taunuu mai i le aso Gafua na toai taunuu mai i le aso Lua, toai taunuu mai ai le faigamalaga. Ona o le mamafa o timuga ma le auaua foi o le tafailagi, ia o le tulaga lena o lo o i ai, o lo o aumai foi lapataiga a tatou vaitau e lapatai ai foi tagata feoai ma i latou o lo o alaala ma papaaao i lenei vaega o le lalolagi. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, manaia ia o sina tamai update lea sa tuuina mai e le Afioga i le Faatonu. Ia e tusa ai foi ma le tala o le tau aemaise le feagai ai o le fonotaga a le tatou Ekalesia i ina i Manila, ia po o Filipaina foi. Ia lau Afioga, i le fonotaga lea e te auai atu ai, o le a se ata vaaia i le aumalaga foi lea a Samoa, ia aemaise i inei i Niu Sila, ia aemaise foi Samoa ma le malaga atu foi i le Ekalesia. Aua se tasi nei o Ekalesia faavae foi i totonu o le tatou atunuu, talu ona tutoatasi Samoa, ia aemaise faamatalaga i lau Afioga i le auga o aute o le faamoemoe, ia o le fonotaga tele a le tatou Ekalesia o auai atu ai i Filipaina. Malo faafetai lau fetalaiga. Ia o le manino lava ia o le nei foi faamoemoe, e i ai lava lona sini autu. Ia o le sini autu foi o le o le o lo o i ai le faamoemoe po o lenei fonotaga, ia o faaautuina foi lele o lo o fausia lava Iesu lana Ekalesia. Ia o le sini autu lena. E tele vaega eseese foi lea o lo o atinae ai le Ekalesia i ona vaega le gata i ana galuega faasoasoa i faamisionare, ia ae le gata foi lea o ana polokalame eseese e fesoasoani ai i e lima vaivai, i atunuu eseese lima vaivai. Faatasi ai foi ma isi vaega o le faatupulaia ai le moomia o le atinae i aoaoga, ia o le atinae o soifua faatuatua o le Ekalesia i vaega eseese e aofia ai foi talavou ma tupulaga, tupulaga lalovaoa. Ia, ae o le aofaiga o atunuu o lo o auai e tusa ma le 27 mai le faaitulagi lava lea na o Asia ma le Pasefika. Ia o le aofaiga lena o atunuu o lo o auai mai i le faaitulagi lenei, e auai mai ai sui mai le tatou aumalaga mai Samoa. E feoloolo la le aumalaga mai Samoa o lo o taitai malaga mai ai le susuga i le Taitai Aoao o le Ekalesia Nasareta i Samoa, le susuga ia Reverend Beneberita Fakaua, ia le susuga foi i le faafeagaiga sa faapea ona ia faatautaia ia ma fai foi le tatou faigalotu i le tatou leitio i le aso sa ua mavae, pei ona faafofoga i ai le tatou atunuu ma faamanuiaina ai foi tatou. Ia, ae o se tasi foi lenei o tamalii o le atunuu sa aoaoina mai le seminaliu ma faauu atu ai ma se tasi o faailoga maualuga i le tofa matua faiva i aoaoga faa-divinity po o le Master in the Theology in Divinity, ia, ma le tele lava o nisi foi o tamalii o le tatou atunuu sa oo mai ma aoaoina foi i le seminalio i nei Manila i Filipaina i le aoga a le Ekalesia. Ma o le aumalaga la mai Samoa, e lata i le toa 20 i latou na auai mai, ma o se taimi muamua foi nei ua mafai foi ona masii mai se malaga toatele mai le tatou atunuu. Ma e matauina foi, o nisi foi o ia tamalii o lo o auai i le tatou aumalaga lea mai Samoa, o i latou o lo o umia ni tofiga maualuluga i le taitaiina lea o nisi o vaega faamisionare i totonu o le Vasa Pasefika. Ia, faapea foi la ma le susuga ia Reverend Benny Berita Fakaua, o ia foi se tasi o uluai Samoa ua tofia lea i le vaaia lea o le faaitulagi po o le atu i nai Papua New Guinea atoa. Ia le vaega atoa o Papua New Guinea, le atunuu atoa o Papua New Guinea, lea la ua tofia i ai ia le susuga ia Reverend Ben Perita Fakaua, e na te faafoeina ia polokalame ma vaega uma mo le atinae o le Ekalesia, ia ma ia vaaia ai le Ekalesia aoao i totonu lava o Papua New Guinea. Papua New Guinea e tusa ma le 100,000 tagata lotu o le Ekalesia o lo o faapea ona i ai, e silia i le 40 latou itumalo, ia po o i latou foi o lo o faapea ona auai i totonu o le Ekalesia. O Niu Sila na o le tasi lava ia le tatou itumalo, ae na e silia i le 20 o tatou Ekalesia i Niu Sila, ia ae ese ai foi Samoa ma Ekalesia i isi vaega o le Pasefika. Toatele la le usugafono o Samoa, faatasi ai ma le tatou au usugafono mai i Niu Sila, o lo o faapea ona taitai malaga mai ai le susuga i le Alii Taitai o le tatou Ekalesia foi po o le Ekalesia Nasareta i Niu Sila, susuga ia Dr. Reverend Dr. Paul Tauleary, ia ma le Taitai Sone Samoa le Susuga ia Reverend Filipo Lesatele, ia faatasi ai ma nisi o alo ma tupu foi o le tatou atunuu, nisi o faafeagaiga o lo o taitai mai i vaega taitasi, o lo o faapea ona auai i le fonotaga lenei, ma e tusa e lata i le 1000 i le sui usufono a tuufaatasi mai i atunuu nei eseese o le atu Asia faatasi ai ma le Pasefika o lo o faapea ona auai i lenei foi fonotaga. Ma o se agaga faagaeetia le vaai foi i le tele o le polokalame foi lele fesoasoani ma nisi o vaega e mafai ona aapa i ai e le Ekalesia. Manatua foi o le Ekalesia lenei, tasi lenei o Ekalesia e i ai lava e i ai lava latou falemai e le gata i totonu o Papua New Guinea, ae faapea foi ona i ai a latou polokalame mo aoaoga mo le faaauauina o polokalame faa-Iunivesite ma aoaoga maualuluga i lenei faaitulagi ia ma le lalolagi atoa. Ia, ae faapena foi a tatou kolisi faafaifeau, pei ona i ai le puleaoga foi o le kolisi faafaifeau, le susuga ia Tiavolo, o lo o faapea ona susu mai ia le susuga ia Tiavolo, ia ma le o ia o le puleaoga po o Reverend Tiavolo o lo o faapea ona malaga mai Samoa, ia ma le mamalu foi o faiaoga mai le tatou kolisi faafaifeau o le Ekalesia Nasareta i Ululoloa. Ia, o se vaega na o lo o taumafai atu i ai ia ma le faagasologa o le polokalame i fonotaga eseese i vaega eseese lava mo le atinae o le soifuaga foi lea faaleagaga o le Ekalesia e pei ona i ai ana fonotaga faaauau i lenei foi vaega o le vaiaso. Malo faafetai, lea ua manino foi le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia e tusa ai foi ma le talatala mai e le Afioga i le Faatonu, ia e malaga atu ai i se tasi o fonotaga taua, aemaise foi le auga ou te faamoemoe lea foi ua maua, ia o lo o i ai foi nisi o tamalii o le tatou atunuu a o taitai loga foi o le Ekalesia o lo o fai ma sui, ia, ma le tatou itulagi i Samoa ma le atu Pasefika, ia aua foi le fonotaga e pei ona aumalaga atu ai foi i atunuu. Lau Afioga, o le a le umi o fonotaga nei ma tapenaga nei, ia, pei ona i ai foi lau Afioga i nā atunuu, ia, aemaise foi le faamoemoega mo tupulaga talavou. O, toatele se tatou tupulaga o autovaa atu i le faamoemoe o le Ekalesia. Toatele, o le masalo o le se mea o le 40% o i latou auai mai o autalavou. Ma e taua foi e silafia ai foi e le Ekalesia, e le gata o lo o i ai le tupulaga lalovaoa, ae o lo o i ai se faamoemoe mo le atinae o le lumanai. Lona uiga, e tele le lumanai o le Ekalesia i lona silasila mamao i le tofamamao ma le faatofalaiga a le Ekalesia i le faatupuina o le Ekalesia i le lumanai, ia o lo o i ai ona taitai o le lumanai. Faasao atu le vaega lea o Reverend Ulisese Toafa, po o Toafa, ia o ia lea o le puleaoga o le tatou aoga i Ululoloa, po o le Theological College i Samoa, ia susuga ia Reverend Ulisese Toafa, ia lea o lo o auai mai fai ma sui o le tatou aoga foi lea faafaifeau, ia po o le kolisi a le Ekalesia o lo o aotauina ai ia ana auauna aua le galuega. Ae fai sina toatele o tupulaga talavou. E i ai foi polokalame foi, e i ai nisi o faifeau ma nisi foi o faafeagaiga, ia ma auauna a le Atua o lo o malaga mai ma aumai a latou fanau iti. Ma o le mea taua le lea, o le tasi lenei vaega taua i polokalame tele faapenei, o lo o i ai polokalame o lo o faaaogaina i ai ia faiaoga foi ia mo aoga Aso Sa, ia ma faiaoga o aoga faataitai, e faaaogaina o latou taimi, ia aua foi polokalame la, aua la alo ma fanau ia ma tupulaga lalovaoa a le Ekalesia. E ui ia o lea e auai mai o latou matua i fonotaga, ae pei o se ata faataitai lelei lea mo se vaaiga i le lumanai i le aumaia o alo ma fanau, ia, ina ia latou silafia vaega ma le atinae lelei mo le lumanai o le Ekalesia. Manaia, faafetai. Lea la ua manino le tulaga lea. Ia aua o i latou lava o nei ma le lumanai ma taeao le Ekalesia, ia tupulaga talavou, ia aemaise foi le faatasi mai foi o le Afioga i le Faatonu. Ia i nisi o faaopoopoga aua lava le fonotaga faaekalesia o i ai. Ia manatu, ona o le ta polokalame o le uati, e i se mataupu e fia saunoa i ai lau Afioga, ae a ua amatamea atu le matou itulagi. Ia, o lea ua aumai foi nisi o lapataiga mai le Matagaluega, ia, o le Soifua Maloloina, pei foi o le Tofatu Water pei ona masani ai i le mamalu o le tatou atunuu o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. Ia, aemaise foi latou e taumafa tapaa, tulou. ia pe faaaogaina le tulaga lea i le vaping, po o le vape, ia masalo tulou ia i latou o lo o taumafa le tapaa aua ua iloa lava aafiaga o le tulaga lena. A o le vape, ia pei ona masani ai o mea o foufou mai nei, ia i nei ona po, kama foi lele e palaka i le fagamaa, tulou, ta atu lona maa, e i ai foi ona vailaau e utuina i ai. Ia o lea ua aumai se lapataiga a le Ofisa o le Matagaluega, Matagaluega o le Soifua Maloloina, e tusa ai ma i latou o lo o faaaogaina la le vape, ae o lo o faaaogaina se tasi o vailaau ua taua o le Suntree Vanilla Cream, 30 mililita lona, lona tele. O le lapataiga lea ua aumai, o le vailaau lea, po o se tasi lea o flavor foi lea o le vape, e tele lona aafiaga mo māmā. O le aafiaga o māmā pei ona taua mai e afioga i alii fomai, ua taua o le popcorn lung. Ia vaai lau afioga i le alii faatonu, o le faatoa iloa foi le mea kau o le popcorn lung. Pe a aafia ou māmā i le taumafaina lea o le vape, ia fa, le toaiga vape lea, ua lei le flavor lea o le Suntree Vanilla Cream. O le lapataiga ua faailoa mai le Matagaluega Soifua Maloloina ua toatele nisi ua aafia ai i le aafiaga o māmā, ia lea ua taua popcorn lung, pe a taumafa i le, i le vape lea i ai lona flavor lea. O lea foi ua maea ona ave ni tusitusiga ia i le kamupani foi pei ona o latou gaosiina le vape lea po o le tulaga lea, o Hoopers Vapor Limited, lea ua faailoa mai ua ave foi se tusitusiga a le Matagaluega o Soifua Maloloina ina ia taofia ai ia tulaga lea. Ia o lea ua faailoa mai e i ai ona aafiaga. Ia a o se tatalogo foi mo le mamalu o le atunuu, a lau Afioga, aua o taua lea, o le taua lea o le tatou ati e fai ma polokalame e avatu ai foi se feau a o se valuvalusia foi aa o le fau i le finagalo o le atunuu mo i latou o lo o taumafa le vape. E, sao lelei ma e taua tele le lapataiga lenei mo tatou. Manatua foi o le isi aafiaga tele e ese mai ia i latou o lo o ulaula, o latou tatou nei e tau second smokers. Manatua foi la ia, e tele atu le aafia o tatou nei e le ulaula ae aafia mai i le ulaula a le isi tagata. Ia, pei o le mafuaaga tele na na tapu ai le tele o le taumafa tapaa i nofoaga faitele. Lea foi la ua agai mai le toaiga metotia fou lenei foi le faaaogaina ai ia le vape, ia po o le vape. Ia, ae o tulaga ia na mo le lapataiga lautele a le tatou atunuu, e le aoaia foi e Laupua Tamafaiga ma le, ma le fautuaga faasoifua maloloina. Ae e taua aua leaga o lea e maua tele lava o faamaumauga, ia o le toatele o i latou e aafia ai e le gata e vave ai ona maua tatou isi faamai e le gata i le cancer o le māmā, ae pei o le fatu, pe afai foi a tatou faatalanoaga ma fomai, o vaega ia e masani ona afea e fomai. O lea o le tagata e pito sili ona vave ona aafia i tulaga o le fatu, ona o le aafia mai i aso foi po o vaega ia, aemaise la vaega o vailaau la, lea ua faaaogaina e faaasu ai pe faaasu ai e manaia le tofo ia vaega nei o vape po o tatou sikaleti ia e alu i le uila, lea e mafai ona faafaga le maa, ia ona o le auala, ona o le taugata tele lea ua i ai a tatou sikaleti, ia o le auala foi ma le metotia a le Malo sa taumafai nei faatiatia ai ia i latou e taumafaina pe faaaogaina ia ia foi ia tuaiga oloa ia po o ia tuaiga mea foi o sikaleti aua mo mea o kufaga, ua tatou ia pe masani ai i aso ia nai toe ina i le tapaa Samoa ia ma filiafa ia le toeaiina ia a o le taimi nei o le sogasoga ma le agai i luma o le tomai o le soifuaga o tatou tagata, ia ua mafai ona latou faia mai ia auaunaga nei ma nei faatinoga. Malie lava. Tau faafetai mo le vaega lea ua e aumaia, ae i ai foi se lipoti na ou faitau ai analeila la, le foi le toatele o tagata e aafia i le kanesa, ae o le māmā, ae aunoa ma se sootaga foi lele a mea sa taumafa tapaa. Ia ua pei foliga mai ua osofai mai lava ia lenei foi lalolagi i vaega eseese uma lava, aafia ai ona o le siosiomaga lea tatou te i ai. E taua lava le tatou vaavaai faalelei foi o le soifua maloloina lautele, e taua foi i tatou polokalame faamanatu i le tatou atunuu, ia ma tatou toe e silasila lava le tagata ia te ia, po o le a le mea e tatau ona moomia, po o mea e tatau ona faaitiitia, ia aua foi faaitiiti foi isi vaega po o isi fale e afe ai i ai. O le le asiasi i ai i faaiuga o vaiaso, aua leaga o isi fale e tele foi le kasa ma male, a, la e la fenumiai faatasi, ia ona aafia ai lea o mama, a la e le ulaula, a pei o vaega eseese uma na e aafia uma i ai tatou. Manaia. Malo, faafetai lau Afioga. A o tai ai pea i le tulaga lea i le feaseaseai aemaise o luga o, o le Ofisa Matagaluega o le Soifua Maloloina lau Afioga, aemaise foi ia tau aiga ua tauaoina se oloa taua, lea faatoa tea mai lava i le falemai, ia failele ma pepe fou. Ua e taua le vaega lea le feaseaseai. O lata lea tagitagi foi lea i le mamalu o le atunuu. Ia, e pei lava ona silafia, o le matou lava ia auaunaga, e tau lava ona tuu atu i ou tafatafa. E se maloka fia kago aku ia e opo mai, ia, se tama si o tuafine, le faatoa tulou le faafofoga a le atunuu. A o isi ia tulaga e tatau foi ona tatou faaeteete i ai. Ia, o oloa taua faatoa, faatoa aumai lava i le lalolagi nei. Ia, ae tele lava ona tatou lolofi foi lea i ai tatou te fia fusi atu, ia fia sii atu, fia kisi aku i ai, ae avatu faafautuaga. Ia, a o tatou i luga o le faasoa i mea tau soifua maloloina, a o tatou i ai i le vaitau o le pepesi o le faamai lau Afioga. Ioe. Tele tele ia faamai, e le gata foi la faamai pei ona i ai ia lenei vaitau, ia ae o se lapataiga foi ma le tatou atunuu o tatou i ai i luga o le vaega lea o faamai. O le faamai le pipisi lea tau o le dengue fever, e le se mea foi lele ona pepesi mai le isi tagata i le isi tagata, ae pepesi ona e mafua mai i le ai ana namu, o lo o feaveai lea le namu female mosquitoes foi lea po o tatou namu ia fafine, tulou. Mo namu tamaitai le latou te feaveai ia foi la le siama na e aafia ai tatou le fiva lea e tau o le fiva o ponaivi, ae le toatele nisi o tatou alo ma fanau i Samoa o lo o aafia ai. E taua la le fai o tui puipui ae le i oo i le taimi e aafia ai o tatou alo ma fanau, ma e tagai ane i upega tafailagi mo nisi o faamatalaga, aua ia le faaauauina o tatou tui puipui mo le faamautinoaina o saogalemu alo ma fanau. Ia ma faaeteete foi le tatou malaga atu i Samoa pe a faapea e te iloa e le o sefe oe. Aua e leaga e mafai ona aafia foi le tele o alo ma fanau, ia aemaise le malaga atu o tatou. Ia, po o le a lava ia, manatua foi ia Alexander the Great, le Alesana le alii sili. Ia po o le a lava malosi sa ia te ia, ae na ai le namu maliu. Manatua o le mafuaaga na maliu ai ua aafia ua ai le namu. Alexander the Great na maliu ona ua ua le namu. A o le tagata e matautia le malosi ma o se tagata na ia faatoilaloina le tele o autau. Ia, ae na afaina lava pe na afaina lona soifua ona o le ua le namu. Ia, o se mea faatauvaa e ono tupu ai le faafitauli. Le lava le tatou tautata, tatou vaavaai mo le puipuia e sili atu nai lo le toe tau togafitia. Malie, o lea ua e taua le dengue fever ae ta te le i see ese ma le tulaga lea, lea ua ou taulimaina se tasi o lipoti faatopetope a lenei afiafi. Ia, pei ona taua mai i Samoa. Manatua o lea e pepesi le tama lea i Samoa, tulou le faafofoga a le atunuu. 26 tamaiti o lea ua oo atu nei i le falemai i Tupua Tamasese Meaole Hospital i Motootua, ia, i le tatou dengue fever. Ia, a ua, o lea foi ua faailoa mai, ua faamauina le 26 lea, ae toafitu ua avatu faanofoesea, ia, ona o le tulaga ua i ai, ia, i le dengue fever. Ia, a o lea foi ua lipotia mai, e masalomia, e ono faaopoopo, ma e ono alu pea i luga, ia, le numera faatupulaia mo i latou ua aafia i totonu o le tatou atunuu i Samoa. Lipoti na mai le aso, le afiafi lava lenei. Ia, aua foi le silafia e le tatou atunuu, ioe, ua le po malae i le faafofoga a le tatou atunuu. O lea lava ua i ai tatou atunuu i Samoa i sia faamai, a o i ai tapenapenaga o le faiga palota lea la a taualuga ai le ta faatalanoaga lenei afiafi lau Afioga. Ia, malo faafetai. Ia, a o le matau atu i tatou faiga palota, masalo ai le ta te le i aafia le faiga palota lau fetalaiga Toeotu. Masalo po o na ua outou maua ia se tala faanoanoa foi i le tuumalo ai foi se tasi foi o alii faatupese lauiloa. Malie lava. Le a George Fiji, Fiji Veikoso. Foi se tasi o fatupese lauiloa Fiji Veikoso. Ia pe ona tumau ua maliu i le 55 tausaga ona o lea sa aafia foi i nai tausaga ua mavae, ia i le mai foi lea lea sa faamama ai ona ia toto foi ia na ala toto. Ia faamaise atu le tatou polokalame i lea foi tamalii e tele foi sona sao i le musika, masalo na e silafia e le fetalaiga ia Auimatagi le sa ma Titilani Alo. Ia e tele lona sao i le suiga foi lele o tatou musika nei faa-reggae, ia aemaise lava mo le tu i le Pasefika lava ia i latou ia ma i latou e fiafia i ia foi ituaiga musika. Tele tausaga o alaala ma papaaao i Hawaii, e 30 tausaga o alaala i Hawaii ma faapea foi ona fai ana faatuga. Ia ae pei o le tausaga ea lea na tea nei ia Fepuali lea sa lea sa agai atu ai i Fiti, fai ai lana koniseti foi lea, toatele ia alo foi o le tatou atunuu, musika sa galulue, faapena foi le susuga ia Lapi Mariner, Mariner lea sa na tātā faatasi foi tele o ana koniseti, ia ma le anoanoai o i latou o lo o uō foi lea i le musika, faapea ona aumaia ia latou faamaisega, ia i le tuumalo ai foi o lea foi alo o le Pasefika, ia susuga ia Fiji Veikoso, ia po George Fiji, e lauiloa tele i le pese foi lea o le Sosefina, le tasi na pese sa faapea ona usuina e le susuga ia Fiji, le pese a le tia maa, ia ae na ia toe lagiina i tausaga ua mavae, masalo po o le 2000 ea lea na sau ai le pese lena, ua le maua tonu tausaga. Ae e matautia le faaaogaina foi e le Atua i lana meaalofa o le taleni o le musika, ia e faamaise atu le tatou polokalame i lea foi tamalii ona ua tuumalo e pei ona lipotia mai i lenei foi aoauli mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Manaia, manaia, faafetai lau Afioga ua e taua le tulaga lea. Ia, aua foi tatou moomooga alofa se taimi taualuga ai le tatou polokalame. Ia, pei foi ona taua le fetalaiga ia Lisa, ia, i le mafutaga foi, ia, pei ona i ai le, le uso ia Fiji. O le taualuga o le tauati lenei afiafi, ia, lau Afioga, ua 11 nei a tatou mataupu ua faaoo atu i le faamasinoga e ala atu lea i le finaueina o le tatou faiga palota, ia pei ona i ai Samoa. O lea la ua manino mai, ia pei foi ona aumai ni tusitusiga, ia pepa faamatalaga, ia sui tauva taitasi mai itumalo, ia pei ona taua, ia le oo atu foi i fogamalo i le fefinauaiga o nofoa i itumalo taitasi. Ia masalo e tuliloa lava le tatou polokalame vaiaso fou. Ia, ona see mai foi lea o le Afioga i le Faatonu i le tatou Samoa Tulai, ina ia faamanino tulaga ia. A, lau Afioga pe ua e maua se fuafuaga tusa ai foi ma cases ia ua i luma o le Fogamalo. Ia, lea ou te matau atu e moi faamaonia le vaega lea e tusa ai ma le faamaoniga mai a le Ofisa. A faapea o ia te oe le lisi, faamolemole lau fetalaiga tootoo na e lauina ane lea mo le faafofoga a le tatou atunuu ia mataupu eseese e faasaga ai foi i sui. Ma e taua foi le vaega aua o le tulaga lea i ai le tatou faiga palota lenei, e le faigofie ia le sailiga foi o sui o le tatou atunuu, ia o le filifiliina o sui o le a faapea ona avea ma faipule o le tatou Palemene o lenei foi tausaga. Ma e tufi taufao ia le tulaga o lo o i ai nei upufai o Malo i le toatele, le gata o se taimi muamua faamauina ai le toatele o ni sui foi lea o lo o faapea ona sii o latou ao ma siitai o latou sa e finauina le faagamea tai e ala foi i le palota, ia aemaise le finauina o nofoa e fai ma sui o itumalo taitasi. A o se taimi foi lenei ua faatupulaia mo se taimi muamua le aofaiga o tamaitai auai e avea ma sui. Ma e le matau atu la i le lua vaiaso lenei ma vaiaso lea na tea ma lenei vaiaso, i polokalame foi e faagasolo vaega faaupufai faalauiloa i le motu tele i Salafai, e matua maoae le lagolago a le atunuu. Ioe, ma na vaai ai i le toatele foi la o tagata o i latou o le a faapea ona palota i a tatou sui. O le e tele la le eseesega o le tatou palota po o le tatou faiga filifiliga a le tatou atunuu o lo o alu i ai mo lenei tausaga. Ia, ae pau lava le tatou tatou ia matafaioi e fai, e le gata i tatou te faasalalau, ae tatou augani foi i le tatou atunuu tatou nofo tatalo, tatou tuu i le Atua i le tatou atunuu, leaga e le faigofie le faiga filifiliga a le tatou atunuu o le a alo i ai, a ia faafaigofie e le agaga o le Atua, ia tatou manatua, e ese lava lo tatou aiga, e ese lo tatou iloa foi o tatou sootaga, ia ae tatou te iloa, tatau ona tatou filifili se e talafeuga lelei mo le atinae ma le agai i luma o le tatou Malo mo le isi 5 tausaga, ina ne i valetuulima tulou o le upu e to ia te au, ia le tatou faiga filifiliga, ia ma toe afatia ai foi le tatou sa i le folauga o le tatou atunuu i upufai. Masalo e le toe moomia ona toe fai se isi palota faavavevave pe faanatinati i se taimi vave, leaga e manumanu foi i tupe a le tatou atunuu, ia aemaise le sao o tatou atunuu o alaala ma papaaao i fafo, ia ma i tatou uma o lo o fai o tatou sao i le tatou atunuu lautele i atinae, aua o tatou e moi lava o lea tatou te aitaumalele ma nopiai i atunuu mamao, ia a o lo o susue lava le faamalama ma tatou tilotilo atu i le tatou atunuu. Ia ae tatou tulivae i le Atua ina ia alofagia le faiga filifiliga a le tatou atunuu e pei ona alo i ai. Faapea e maua ane ia le tatou lisi leaga e le o i ai Malo. Faafetai i lau Afioga. Ia, o se taimi o i luma ona manino lea, faalauiloa le tatou lisi, ia, ona o i tulaga foi i upega tafailagi, aemaise ia pepa faamatalaga, faamanino lelei ai le suafa o le faipule, ia, aemaise foi le itumalo, ia, pei ona taua, ia, ua tolaulauina taitasi foi e nisi o fale faasalalau, ia, e uiga i le faamoemoe pei ona tapena mai ai ia cases nei. Ia, masalo lau Afioga, ia, o lea ua taualugaina le ta polokalame o le uati i lenei afiafi. Afai e i ai se isi vaega e te manatu i ai e taualuga ai le ta polokalame ae le i, ae po o afea foi e toe taliu mai le faigamalaga mamalu, ia, pei ona i fonotaga faale-Ekalesia i lau Afioga. Ia, leai, faafetai tele i lenei afiafi e fesootai mai foi, ia, aemaise foi le tapuaiga mau a le tatou atunuu. E ui foi ona i ai foi i atunuu ese, ae faafetai foi mo le tatalo aiga ma uo i latou uma o lo o faapea ona mafuta mai i le tatou polokalame. Faafetai, o le fonotaga lenei e faaiuina i le Aso Sa o lo o agafua nei, ia, i ai le fuafuaga toe taliu atu i fanua, ia ma foi atu foi i le tatou atunuu o lo o aumau ai i Niu Sila i le Aso Gafua i le vaiaso fou, ia pe a momoli atu ai e le Alii o matou ola, ia aemaise foi soifua na auauna o lo o matou auai i nei atunuu, ia ae alofa tele atu le tatou polokalame, ia ma le faafofogaaga a le tatou atunuu. Alofa atu foi ia lua fetalaiga o lo o faapea ona faatautai, ia aemaise foi ia le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Savea Kirika Masaeli, ia ma le mamalu o le tatou polokalame, fetalaiga ia Auimatagi Sa ma Titi Lanialo. Faafetai ona o le tautua matavela i le tatou atunuu e ala i lenei afiafi ma le tautua. Ia, tatou feiloai i fanua ma le agaga faaaloalo.